Hola, ¿qué tal? Espero que estén bastante, pero bastante bien. En esta ocasión tenemos en nuestras manos el Huawei Nova 9 SE. Vamos a ver qué es lo que incluye la caja y además saber qué aplicaciones podemos instalar en este dispositivo de Huawei. Así que si te parece, comenzamos con el video. Dentro de la caja encontramos lo siguiente: clip de extracción, funda de silicón suave, cable de carga y transferencia de datos de USB tipo A USB tipo C. Pero lo interesante es que viene en color naranja. Esto quiere decir que este equipo soporta una carga de 66 watts, lo cual lo confirmamos con este cargador de pared. Y evidentemente acá tenemos la estrella de este video, el Huawei Nova 9 SE, un equipo que tiene un juego de colores sumamente interesantes en la parte trasera. Además, tenemos un módulo de cámaras organizadas de una forma muy peculiar. Tenemos dos lentes centrales, por así decirlos, del mismo tamaño y dos lentes complementarios, en medio de ellos el flash LED. Acá abajo la serigrafía de Nova. En la parte superior contamos con el auricular y lo que también podría ser uno de los dos altavoces. Posiblemente tengamos sonido estéreo en este Nova 9 SE. Tenemos también un micrófono auxiliar y el slot para tarjeta micro SD. Tendríamos también el altavoz principal y que conforme ya el sonido estéreo como tal. También tenemos la entrada USB tipo C y el micrófono principal en la parte inferior. Lateral derecho, la clásica botonera de subir y bajar volumen, y aquí también acomodado la tecla de bloqueo, que por su estilo me da la impresión de que está también el sensor de huellas dactilares. Y el canto izquierdo totalmente limpio. Así que rápidamente vamos a encenderlo, configurarlo y enseguida regresamos. Justamente acá confirmamos que el sensor de huella dactilar está en la parte lateral derecha. Un aspecto llamativo de tener Harmony OS en este equipo es detalles, por ejemplo, el panel de notificaciones, el cual se encuentra en la parte izquierda. Está dividido no como normalmente lo acostumbras a ver. Te explico un poco. Si jalas del lado izquierdo encontrarás elementos de notificaciones, y si deslizas del lado derecho encontrarás el tema del panel de control, donde accedes al Wi-Fi, al Bluetooth y accesos rápidos. Así que también podrás intercambiar entre ellos simplemente haciendo un desliz de derecha a izquierda si es que estás en el panel de control, o al revés si es que estás en el panel de notificaciones. Así que ahora sí, vamos a lo interesante: cómo y qué aplicaciones podríamos instalar en este Huawei Nova 9 SE. En principio, te cuento que podemos hacer uso de la App Gallery, pero recomiendo que hagas las instalaciones o las búsquedas de las aplicaciones mediante Petal Search. En ese caso vamos a iniciar, vamos a habilitar esos temas, simplemente vamos a permitir durante el uso y vamos a actualizar en ese caso para tener la versión más reciente de este buscador, que en verdad es muy completo. Puedes buscar múltiples cosas entre ellas, y lo que nos interesa son las aplicaciones. Así que, como sabrás, no contamos con la Play Store, pero en este caso ya tenemos actualizada Petal Search y simplemente, por ejemplo, queremos buscar la aplicación, digamos, más populares, por ejemplo, Netflix. Vamos a buscar Netflix aquí en Petal Search. Aquí tenemos varias opciones. En este caso vamos a abrir la primera de ellas, que viene en descarga APK. Le picamos al primer botón, el verde de por acá, y simplemente vamos a descargar. Esperamos un poco a que termine este proceso y vamos a instalar directamente. Y listo. Prácticamente ya está justamente de este lado la aplicación de Netflix. Ya simplemente habría que entrar con nuestras credenciales y poder gozar de la plataforma en general. Alguna otra aplicación que también podemos encontrar sería, por ejemplo, aplicaciones de redes sociales como Facebook o Instagram. De la misma manera se podría instalar. Vamos a instalar el primer resultado. Igualmente vamos a descargar y es exactamente los mismos pasos. Instalamos. Acá te muestro que funciona perfectamente el tema de Instagram. Sin mayor problema podrías checar las historias o publicar algún contenido. Y algo interesante que no hemos visto es el tema de la frecuencia de actualización. Aquí en ajustes vamos al tema de pantalla.
justamente acá, y vemos acá en la parte inferior que tenemos la opción de poder cambiar entre una tasa de actualización o frecuencia dinámica, alta o estándar, siendo 90 Hz lo máximo y 60 Hz digamos que lo estándar. En cuanto al tema de la cámara, tenemos en la parte principal grabación hasta en 1080 a 30 cuadros por segundo, al igual que la cámara frontal, y tenemos diferentes modos, por ejemplo, modo apertura, noche, retrato, foto, video y demás elementos para aprovechar al máximo los 4 sensores de la parte principal. En ese caso, hasta un modo super macro para captar detalles quizá que normalmente algún teléfono no captaría. A 4 centímetros de distancia es lo recomendable para poder capturar este elemento quizá diminuto al cual le podría sacar mucho detalle con la cámara super macro de este Huawei Nova 9S. Vemos ahora el tema de, por ejemplo, almacenamiento. Vemos que hemos instalado apenas 2 aplicaciones, ya Netflix e Instagram, y además de eso el sistema y demás cosas preinstaladas nos da un espacio ocupado apenas de un 13%. Nos quedan prácticamente 100 GB para poder ocuparlo a nuestro antojo. Así que déjame en los comentarios qué te ha parecido este Huawei Nova 9 SE. La pantalla al menos podemos aprovechar, mira, un tip interesante que apenas lanzó el equipo. Tenemos esta situación que si desplazamos, por ejemplo, desde el lateral derecho o izquierdo y dejamos pulsado, se aparece este panel de accesos directos, quizá para entrar a elementos de una forma mucho más práctica. También funciona del lado izquierdo, igualmente lo podríamos lanzar y también con el teléfono acostado. Así que recuerda, cualquier opinión es bienvenida en la sección de comentarios. No me queda otra cosa que desearte un excelente día y muy pendiente del próximo video, que es tips y consejos sobre este equipo y cómo instalar aplicaciones. Es más, déjame aquí debajo en los comentarios qué aplicación te gustaría que probemos instalar, si es que se puede o no, en este Huawei Nova 9 SE. Así que nada, que tengas un excelente día y nos vemos muy pronto.